Bukan tempat buang kucing. Ambil. Maaf, Bang. Mari, Bang. Ampun. Mot. Kali ini lu gue maafin. Tapi sekali lagi lu bikin ulah. Nah. Biar. Paham? Paham, Mas Pur. Kong, Alia pergi dulu ya. Nari. Iya, buat pentas 17-an. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati. Iya. Kemana Pak Haji? Bentar, Pur. Nah, ini Pur. Waduh. Hidup, Ji. Emang hidup. Mau diapain? Lu buang deh jauh-jauh. Gua kagak suka sama kucing, banyak kutunya. Buang kemana, Ji? Terserah lo. Lah, terus ini bawanya gimana? Mbak, ternyata jahit baju di rumah Mbak Ratna itu murah loh. Yang benar. Iya, Po Uyu jahit di sana. saya nggak jahit baju di sana. Terus kenapa tahu kalau di Mbak Ratna murah? Kata Mbak Tiur, kemarin dia benerin resleting rok, murah, cuma 10.000. Ah, itu mah masih mahal. Kemarin saya benerin resleting tas di tukang sol sepatu itu cuma 5.000. Tas apa? Tas tangan. Ya itu mah kecil. Tapi kan tetap murah, betul? Kagak betul. Yang betul kerjanya cepetan. Jangan ngomong mulu. Iya, Mak. Ntar yang pesen kue keburu datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Tuh kan. Udah datang yang mesen. Ayo buruan, beresin. Waalaikumsalam. Ama. Waalaikumsalam, Neng Laras. Iya, Mak. Duduk dulu yuk. Nggak usah, berdiri aja. Laras cuma sebentar kok. Oh, seperti itu. Neng. Bawa apaan tuh? Mak, kuenya udah, Mak. Ya udah, taruh aja di situ. Nggak dikasih ke yang mesen, Mak. Nanti dulu, yang mesen kan belum datang kemari. Terus yang tadi siapa? Yang tadi si Laras, bukan yang pesan kue. Oh, seperti itu. Sapri. Kepada Bos Udin. Hormat. Krak. Tegap. Krak. Selamat datang Bos Udin. Gua mau curhat. Siap Bos Udin. Kasih tahu gua gimana caranya supaya nyak kagak ngelamar simput. Sapri, Siap Bos. gimana caranya? Gimana ya? Kok lo balik nanya? Ya harus diukur dulunya. Lama kagak? Enggak, sebentar, yuk. Gua kagak bisa baca pikirannya gua. Gua takut Nyak diam-diam nyiapin acara lamaran. Kalau saya bos, saya akan bercerita kepada ibu. Kalau saya kepengen kerja dulu, terus kepengin nabung, biar bisa melamar anak orang. Bagus juga ide lo. Sekarang lo pergi. Kemana bos? Cariin gua koran yang ada lowongan kerjaannya. Siap bos. Misi bos. Bang. Bang. Mau numpang buang kucing. Ini parkiran, bukan tempat buang kucing. Ambil. Maaf, Bang. Mari, Bang. Barusan ukurannya kagak bisa dikecilin lagi apa? Nggak bisa, Nya. Emang udah segitu. Ntar kalau dikecilin lagi malah nggak muat kalau udah jadi. Padahal tadi Nya udah nahan napas nih. Nya, kalau diukur jangan nahan napas. Ntar ukurannya salah loh. Kan biar kelihatan langsing. Iya, bajunya langsing. Kan perutnya segitu-gitu aja. Iya juga ya. Nya, ngomong-ngomong bajunya buat acara apaan sih? Lamaran si Udin. Oh. Nah ini nih orangnya nih. Lo dicari Mas Pur. Ya, telat lo, Min. Gua udah tahu. Tadi juga udah ketemu sama Mas Pur. Mot, lo mendingan minta maaf Gidah sama si Pur. Ini, ngapain harus minta maaf, Bang? Kan gua cuma bercanda. Orang-orang aja yang anggapnya serius. Aduh, ampun bang, aduh sakit banget, ampun bang. Termahal sejagat perpindahan Paul Pogba dari Juventus ke Manchester United memecahkan rekor dunia dengan nilai transfer 100 juta pound sterling. Gua udah dapet. Ngapain lo? Sedang membaca koran. Lo jaga parkiran. Gua mau ngelamar kerjaan. Baiklah, Bos. Gelandang timnas Prancis itu. Gua nyuruh lo jaga parkiran, bukan baca koran. Siap, Bos. Doain ya, moga-moga rezekinya si Udin lancar. Amin. Biar abis lamaran langsung nikahan. Amin. Nya, tapi ngomong-ngomong kalau nikahannya jadi bikin bajunya sama Ratna ya. Lu doain aja ya, biar semuanya lancar. Nya pamit dulu ya. Iya, Nya, makasih ya. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mot, gimana orang kagak mau kesel sama lu? Lu salah, tapi lu kagak mau ngaku salah. Yalah, Bang. Bukan cuma bercanda. Ya udah deh, ntar kalau ada Mas Pur gue minta maaf lagi. Makanya lu yang benar, jangan bercanda mulu. Ya kan, salah lagi aja gua. Dah. Kemana lu? Mau cari kerjaan, Bang. Ini beneran apa bohongan? Ah, wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah nariknya? Belum, Kong. Kalau belum kenapa udah pulang? Gak jadi narinya. Guru lesnya sakit.